All India Radio Imphal, medium wave, meter 340.1, kilohertz 882 leh FM megahertz 103.5 akipan a hong kipuang khia Paite program ahi. Tuni'n Lalpu Ngaihte leh Lawm apan Pupa la ngaihna banah thuthak lakkhawm simna i nei ding uh. A masapen in Lalpu Ngaihte leh Lawm apan Zangta la i ngai masa ding uh. I mong pian tang bang khan na lam, tui vang khua ngai na le, sing khan khua bang sang e. Sing sim thu le zo sim thu aw, a bang man lou zo nge. Mi mong pian tang bang khan na lam, tui vang khua ngai na le, sing khan khua bang sang e. Sing sim thu le lun sim thu aw, a bang man lou zo nge. Mi mong pian tang bang khan na lam, tui vang khua ngai na le, sing khan khua bang sang e. Sing sim thu le lun sim thu aw, a bang man lou zo nge. Mi mong pian tang bang khan na lam, tui vang khua ngai na le, sing khan khua bang sang e. Sing sim thu le lun sim thu aw, a bang man lou zo nge. Mi mong pian tang bang khan na lam, tui vang khua ngai na le, sing khan khua bang sang e. Sing sim thu le lun sim thu aw, a bang man lou zo nge. Zo sim tui le chin tui vang khua ngai lou bang khua nung siang e. Lai a na e ngin lou di aw, kuan lou man na lou sang e. Zo sim tui le chin tui vang khua ngai lou bang tuang nung siang e. Lai a na e ngin lou ding aw, khuai bang an na lawm sang e. Zo sim tui le chin tui vang khua ngai lou bang tuang nung siang e. Lai a na e ngin lou ding aw, khuai bang an na lawm sang e. Zo sim tui le chin tui vang khua ngai lou bang tuang nung siang e. Lai a na e ngin lou ding aw, khuai bang an na lawm sang e. Zo sim tui le chin tui vang khua ngai lou bang tuang nung siang e. Lai a na e ngin lou ding aw, khuai bang an na lawm sang e. All India Radio Imphal, Chinkhotuan Tonzin thuthak lakkhawm sim. Additional Director and Spokesperson, Health Department, Manipur apan zani tak a thusuak kimu dan in, RIMS VRDL apan COVID-19 vei thak 67, DH Thoubal apan 16 leh Bebina Diagnostic Center apan guk muhsuah hi nawn hi. Amaute Imphal West District apan 51, Thoubal apan 30, Bishnupur apan khat leh Ukhrul District apan nih hi uhi. Ukhrul apan mi nih leh Thoubal apan mi nih, a gawm a mi li state dang apan hong tung hi ua, a dang khotual mi ngen zil leh vakna neilou ngen hi uhi. A paisa dakkal 24 sung mah in Meitram Center apan 21, Senapati apan nih, Churachandpur apan nga leh Nilip Churachandpur apan khat COVID-19 a damsiang pawtsak hi uhi. Tulel in Manipur a natna a vei kha teng 2920 phata a, a damkik 1766 om a, a vei lel 1147 phata in mi sagih si ta hi. A damsiang rate za ah 60.47 tung hi. Manipur apan mi nih in UPSC Civil Service Examination 2019 result suak ah lohchinna ngah uhi. Amaute Nongyai Muhammad Ali Akram Shah, Khergaon Awang Leikai, Imphal East a om hi a, rank 188 na in pang hi. A nihna Parikshit Thoudam, Khurai apan hi a, rank 373 na in pang hi. Indian Administrative Service, Indian Foreign Service, Indian Police Service leh Central Service Group A and B a din mi 829 recommend bawl in om hi. Social Welfare Minister Nemcha Kipgen in tuni'n DIET Center Leikop Kangpokpi a Kangpokpi District Covid Care Center hong hi. Tua hun a DC Sadar Hills Chairman Haokholal Hangshing, DC Kangpokpi S Amarjit, SP Kangpokpi, CMO Nilakanta, MS Doctor J Touthang, DLO member te leh Civil Society Organization member te tel uhi. Assam a zanin COVID-19 vei thak mi 2371 muhkhiak hi nawn. Health Minister Himanta Biswa Sarma in tuni tan a gawmin 41958 test bawl khit hita chi'n gen. Kamrup Metro District apan tampen in mi 414 banah Dibrugarh apan 282 a vei thak muhsuah in om chi. Assam a zan tan a thu kimudawn in a vei lel active case 12779 om in 32000 val dam kik ta uh. Tripura a zanin Agartala Government Medical College ah COVID-19 vei mi thum si ua, mi si teng 27 bata. Huchi hun sungin a vei thak 141 a om beh in, a vei kha teng 5387 bata in, tua laka 1739 in natna vei lel ua, 3605 damsiang om ta hi. Meghalaya zanin COVID-19 vei thak 28 om nawn a, Ri Bhoi District apan nga leh West Jaintia Hills apan nih hi uh. Meghalaya a vei lel 633 om ta. East Khasi Hills District a a vei lel BSF 226, minautang 233 leh armed personnel 59 telin a gawm 633 bata. Nagaland a COVID-19 vei 2000 pha tou ta a, zanin a vei thak 194 om nawn hi. A state a dia hiai ni a vei thak tam ni pen ahi. Nagaland a tulelin mi 2366 quarantine in om uh. Sikkim a leng zanin COVID-19 vei thak 30 om beh a, a state a vei teng 688 ching ta. A vei teng 688 laka mi 297 damsiang ta in, 390 in vei lel uhi. North Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Sciences, NEIGRIHMS in COVID-19 a damloute sisan khenzakna plasma leh platelet telin apheresis vanzat khawl nei zang ding uhi. Hiai toh kisai in misiamte'n hospital a staff te sinsak ding uh chi'n NEIGRIHMS Director Doctor P Bhattacharjee in theihsakna bawl hi. Punjab a Congress Rajya Sabha MP nih Pratap Singh Bajwa leh Shamsher Singh Dullo in Punjab a zu sianglou dawnna sihna toh kisai in Central Bureau of Investigation leh Enforcement Directorate suisak din phutna nei uhi. DMK President MK Stalin in zanin MP Prime Minister Narendra Modi kimuhpih in All India Quota Medical Seat a OBC a dia reservation bawl din ngetna nei hi. Maharashtra COVID-19 vei a vei thak 8968 toh 450196 pha tou ta a, 260 in sih lou ta. State Health Department in a si thak 266 om thak toh a si teng 55842 pha in, 20221 dam kik in puaksak hita ua, a damsiang teng 287030 pha ta chi'n gen. Tutan in a state a mi 2298723 test nei khit hita hi. Maharashtra BJP makai taltak Devendra Fadnavis in lemchingtu Sushant Singh Rajput sihna thubuai sui dia Bihar a IPS officer Mumbai a va zin state thuneituten quarantine a ana koih uh a deihlouh dan zanin gen hi. Chief Minister lui in a gen danin tuabang nasep in sihna toh kisai suina mipi'n gingta lou semsem ding uh in gen hi. Tuma in Patna City Superintendent of Police Vinay Tiwari leng Brihanmumbai Municipal Corporation in Mumbai a tun phetin August 15 tan a din ana koih tuam uhi. Union Territory Chandigarh a COVID-19 vei thak zanin 43 om nawn a, damsiang giat leng pawtsuak hita uh. AIR thupesawntu'n muh thak laka rapid antigen test neihna ah Bapudham Colony apan khat vei muh khiak hi a, a vei teng 1160 pha in 706 dam kik om banah mi 19 tutanin si khin ta hi'n gen, tulelin 435 etkol in om lel hi. Gujarat a paisa dakkal 24 sungin COVID-19 vei a damsiang hospital tuamtuam apan 974 pawtsuak hi ua, a dam rate 73.53% tung hi. Tutan a mi 47,561 dam kik ta uh chi'n AIR thupesawntu'n gen. Official thusuak in zanin a vei thak 1009 state a om chi'n gen. A state a vei kha teng 64,684 pha ta a, a vei lel 44,644 laka mi 83 gim mahmah in huih bawm thuah in om uhi. Zanin mi 22 si beh nawn a, a si teng 2509 ching ta. Bihar a Darbhanga leh Muzaffarpur a tuidalna sia ziakin tuilian in lam nawt, tua district sunga mun niam zawte tui in tup beh hi. District 14 sunga panchayat 1082 huam sunga teng mi nuai 56 valte tuilian toh buai mahmah hi. Tuni a dinga thuthak lakhawm i simkhiak theih uh hiai teng ahi. A banah Zungla, Lalpu Ngaihte leh a lawmte sak i ngaizom ding uh. Kaitumpui a lima lian aw, na pam ta hiam nung na nai hiam aw. Kaitumpui aw e, Kaitumpui aw e. Kaitumpui a lima lian aw, na pam ta hiam nung na nai hiam aw. Kaitumpui aw e, Kaitumpui aw e. Kaitumpui a lima lian aw, na pam ta hiam nung na nai hiam aw. Kaitumpui aw e, Kaitumpui aw e. Kaitumpui a lima lian aw, na pam ta hiam nung na nai hiam aw. Kaitumpui aw e, Kaitumpui aw e. Kaitumpui a lima lian aw, na pam ta hiam nung na nai hiam aw. Kaitumpui aw e, Kaitumpui aw e. Kaitumpui a lima lian aw, na pam ta hiam nung na nai hiam aw. Bang a piang masa, a luan li buan bang a nu li e. Kop kop tong e van tuai sia kua, mi za tam kul bang a hi hiam aw. Sim lei a mi bang a piang masa, a luan li buan bang a nu li e. Kop kop tong e van tuai sia kua, mi za tam kul bang a hi hiam aw. Sim lei a mi bang a piang masa, a luan li buan bang a nu li e. Kop kop tong e van tuai sia kua, mi za tam kul bang in ni naw, luan li muan tui tak a bang hi e. Tang na chial chial, tang na chial chial e, luan li muan tui tang na chial chial e. Si le in kibang kikhen ni naw, luan li muan tui tang a bang hi e. Tang na chial chial, tang na chial chial e, luan li muan tui tang na chial chial e. COVID-19 douna a frontline worker te nasep panpih inla, pahtawi dan siamin thuzuau thehzaktu in pang ken. Thubelhchian dawl leh thudik na theihna dingin Ministry of Health and Family Welfare website a panla zel inla, COVID-19 thehzaktu in kuamah ngoh ken. COVID-19 vei dam kikte ten bawl mai louin, thuhoih leh maban lametna toh hanthawn zaw in. Hiai natna vei kha leh quarantine a om khate min, hihna, veng minte pholak ding ahi kei. Thusuahtu, Ministry of Health and Family Welfare, Government of India. A ban ah, tanu khak la Sanniam la i ngai zom ding uh. Sim gam kuam thu, kai gam len mua, kai ding lai lung, zuang i nge ngai, zuang i nge ngai ha. Kai ding lai lung, zuang i nge ngai, lungtu pen mua, ka tung zou diam, ka tung zou diam maw. Sim gam kuam thu, kai gam len mua, kai ding lai lung, zuang i nge ngai, zuang i nge ngai aw. Kai ding lai lung, zuang i nge ngai, lungtu pen mua, ka tung zou diam, ka tung zou diam aw. Sim gam kuam thu, kai gam len mua, kai ding lai lung, zuang i nge ngai, zuang i nge ngai aw. Zuang i nge ngai, lungtu pen mua, ka tung zou diam, ka tung zou diam aw. Sim gam kuam thu, kai gam len mua, kai ding lai lung, zuang i nge ngai, zuang i nge ngai aw. Kai ding lai lung. All India Radio Imphal zingchiang thuthak lakhawm simna, Chinggou Niang apan la tuan leng ngaihna banah na hong puan nei ding uh. Tuni taklam dak 4 leh minute 40 in toh kiton in i hun uh bei nawn ta. Mun chia Paite program ngai tengteng om nuam leh mangpha.